Id ngan ditama, om ditanak, om di spiritu tabitua. Amen. I gracia di Tuhan Yesus Kristus datakaw, om iko ginabahan di kiningan, om iko pisan di spiritu tabitua. Miyampay no Diyosu sa biyabi. Umiampay sundupan. Tapi na iko ngabi. Ita daw minggu to vito ko no, da liturgy da taon om tanda kon to ko tadaw bay no. Kalamazan i Kristus i laja do tavan om tana. The King of Christ, the King of universe. Om idabal tabasi i ongaw to ko da tino. Papoyha da to ko do i Jesus. Papoyha i Jesus kumanda to ko do bisalaon to ko. Mazano do ingkwa to ko ikay man ngabi da to ko. Ingkwa to ko do mimang do vokon. Dadi kibada ti timpu da tokaw iaw tokaw na ngazan. Aw tokaw kapanak do patuhungan mintong kumangabi di tuhun di tonga musikin. Iaw ngabi podulyon. Kanono makiampun montok diti. Kano mga kunda daw so ngabi da tokaw. Kapapatunda na di da tokaw sandi da mamalamay di katapatan tahom lati tabitua. Mga kunso, day di kiningan tabakas. Day Diyosu oy tapinay ngabi. Donak pamidoso sa koso. Id pamusapan ngabi ko. Itwas ngabi ko. Idunu inayman ko. Idunu iaw ko ng asan damimang. Maza dahasa ko. Maza dahasa ko. Maza dahasa ko tagaso koso. Itinapogi, namakin siyan Saudi Mary. I obitwa pointi hambus hahangay. Sabiabi di tasab sangti ngabi. Yesu tapinay ngabi. Do sumambayang montok dugo. Doy di Tuhan kiningan datakaw. Kikosyanan na daday datakaw i kiningan tabakas. Mamohyong dadoso ngabi datakaw. Pamagawit ito ko dahil ko posisyon sa lajul. Amen. Tuhan kosyanay no. Tuhan kosyanay no. Kristus kosyanay no. Kristus kosyanay no. Tuhan kosyanay no. Tuhan kosyanay no. Kabuntugan dahil di kiningan, idi takabas koso. Pibabasan dahil tuhun ngabi, takabasi. Ginoko do itana. Mga sos kaya, monong kumaw giginas kaya. Sumamba si kay diyaw. Mampantog si kay diyaw. Manak si kay diyaw do kapanang katahwadan ngabi. Montok kabuntugan no tagaso. Tuhan kiningan, Raja Point Surga. Oy kiningan tama kabakas. Tuhan Jesus Kristus, tanak nanak tuntay son. Tuhan kiningan, domba di kiningan. Tanak di tama. Mangido ko di doso ngabi di pamagunan. Kosyanay doy dagay. Mangido ko di doso ngabi di pamagunan. Toy mo o sambayang sa. No ikaw ko doy di abananan di tama. Kosyanay dagay. Tuisisiyaw na iiso kabitwa. Isisiyaw na ituhan. Isisiyaw na itakabas koso. Jesus Kristus. Miyampay di Espiritu tabitwa. Ipurpon ka ni kiningan. Amen. Ano sumambayang? Oy kiningan tabakas ko sa poempasi sa lajul. Idisay do hizab do papotanduhi do savyabi kanunu do di tanak ko ginabano. Iladya do sambinon. Panak no, sumambayang sikoy do isavyabi binangon. Poing gabas mantad ko di panan. Manak na da di paladyaan no do katampuanan
Au tumingkod da papabal di kazano. Maza di Tuhan sa Jesus Kristus tanakno. Imamama si mamolinta miyampay diyaw. Idi kapisan di Espiritu tabitwa. Iso kinuingan montok so hihinaid aiso kapupuson. Amen. Pambasan, mantad di Propeta Ezekiel. Mobos ituhan diti, iso no di sosondi, o mintamong di panon kungavi, om pintong intong ku sa viavi i. Miaga do songhun gugumompi, kambing biri-biri, lopoy ngintong lopodi, sa viavi panon daw, doon tok mingkakat isido, itanga di kambing biri-biri nga vidaw, nokotogisas, ingka zo no gimay, lopoy ngintong nopo, di kambing biri-biri kungavi. Tompo sison kumay isyoho, domantad nombonopo, o kinotogisason diyoho, do itimpu di linovut, do sinogit, om tinuvong. Iso sondi, i o popokotop, di kambing biri-biri kungavi. Iso sondi i, o popotuduk diyoho, do nombo, do mundong. I Tuhan iti mobos. Iumon kumay inatagak, mogowit gumuhi di nakansaw, mga gos doganit di nogonitan, om papawakas di tomungkang. Tamangan kumay itohombon om tohidas. Iso nomay igugumompi totopot doy diyoho. Montok na po Diyosu, oy kambing biri-biri kungavi, nga bomos ituhan diti. Mombisalazo i itpiahatan di kambing biri-biri ngavi, om kambing tomot ngavi. Itpiahatan do tontohuan ngavi, kambing biri-biri, om tontohuan ngavi, kambing tomot. Ibos di Tuhan. Ituhano igugumompi dogo, ay son no dimay o pakyanon ko. Ituhano igugumompi dogo, ay son no dimay do pakyanon ko. Vagu po om otomo ipakakatapan ngavi, idinombo ipanakan disido dogo do kaundangan. Idos do vaik ngavi, pointonong o pagawitan disido dogo, do manonduhi di sinduvan ku pohinggongoy. Patunudon so disido, doit po ompus di lahan kotunod, otopot isido, doit ngandaw. Noko popotonda ko do pangangakan tagaso, montok dago, it pikikito di gagut kungavi. Tuhuku no manu do tumaw, mahabay po isasavan ko. Ingku ko po nga kobosyan om tinohwod,
o tumanud may dugo. Doit sabiabi tadaw do komposisyon ko. Idhamin sondi di Tuhan, o pagizazanan kumay, do so hihinay ay so kopupuson. Pambasan, mantat swat koiso, di Sancti Paul, day dituhun ngavi do Corin. Pinotungag i Kristus mantad poimpatay, ituba koiso ngavi, do sabiavi di songi ngodop. Minikot o kapatason, maza do songuhun, ingkanogi, do kotungagan no po di napatay, nga minikot maza do songuhon. Miaga do sabiavi tuhun, matay idi Adam, ingkano do sabiavi tuhun, ovit i doit komposisyon idi Kristus, nga sabiavi Diyoho, doid nuhudan, pointantu Diyoho. I Kristus sabagi do ituva koiso ngavi, dadi, katahi po ikoy katan di Kristus, inoginodi i isido o sanganu. Opongo po ino, koykot no di i kopupuson, ontok dapatakon di sido, i pomolintan doy di kinaingan tama, noydu no di o potitikit kuasa laja, kokwasan kuasa. Tumositi laja isido, gisom i do kasusut di sido, do it susut hapap daw, i sabiavi sango di sido, ino po tovino di sangod, doman punso nga kapatason. Sanyano po do kasujut doy di sido, o patitikit nununo po, dadi itanak sondi no di o kasujut doy di songuhon, i pinapasujut do sabiavi konunu doy di sido, moy do ikinaingan no po, nga sabiavi sabiavi noda. Ibos di Tuhan. Kazan ngavi no doit isido, imikot idingan di Tuhan. Kazan ngavi no doit di pemerintahan, mikot di tama do toko David. I Tuhan miampai Yesu. Pembasan mantadia baltabasi tebitua sinuat di Mateo. Minobos i Jesus do di mokiki iyang abidaw. Ontok nopo do koikot i tanak do tuhun
doid kabontugan daw tanudon do sabyabi di tasab ngabi nga mikaw na di isido doid tikon laja daw do kabontugan sabyabi di tinaw do usudon na di idumbangan disido pitong kizadon na di disido o tuhun ngabi iso mantad tiso miaga di gugumompi kambing biri-biri do popotong kizad di kambing biri-biri ngabi mantad di kambing ngabi to mod pokozon na di disido i kambing biri-biri ngabi doid apananan daw i kambing ngabi to mod doid ogibangan daw dadi mabos na di ilaja doid apananan ngabi daw ikot doiti Ijesu i nangabalakatan di ama ko. Ano mentok tungkus Diyosu i pemalintan pinatunda mentok Diyosu. Do mantad po di kinapasungkadan do pamagunan. Tuhinaw so minanakaw do akanon. Tinuvan so minanakaw do inumon. Song kasuvazan so dinadi zo Diyosu do otoy mo. Pabuhagas zo binasanan zo Diyosu. Kita luwa zo tinambuhoy zo Diyosu. Id talungku minikot ko do mintong dugo. Tadi mabos na di do sumimba di sido itang abasi. Pagi ginovo kaiman. Oy Tuhan, di songyan si koy do nakakita diyaw do hoson pinapakan diyaw. Toy tutuvan minanak diyaw do inumon. Di songyan si koy do nakakita diyaw do song kasubasan po minamadadi diyaw do otoy mo. Pabuhagas minanambasan diyaw. Kita luo idtalungku minugad intong diyaw. Sumimba na di ilaja. Wayhon ko Ijesu tototapot. Noiman no po nako di Jesu iti doy sanguhon di tanini no kozo di titapinay ko ngabi. Noiman nagi Jesu i doy dugo. Dadi mabos na di isido doy di ogibangan ngabi desido. Pogidu mantad dugo. Miyampay do tataw Jesu doy Jesu. Kumaday tapoy au miho opisok i nakatunda montok dilogon tasab ngabi daw. Tuhinaw sonso au kau insan minanak dogo do akanon. Tinuvan so au kau insan minanak dogo do nunu do inumon. Songko suvazan so au kau insan minamadadi dogo do i otoy mo. Pabuhagas au kau insan do minanambasan dogo. Kita luo id talungku au kau insan do minanambuhoy dogo. Dadi iziho na di sumusut do muot. Oy Tuhan, di songyan si koy do nakakita diyaw do hoson. Toy tutuvan. Song kasuvazan toy pabuhagas. Kita luo toy id talungku au minikot manakaday diyaw. Dadi sumimba isido. Wayhon ku Ijesu tototapot. Au kau napon ako minamohizo do minimang diti di tanini no kozo ngabi diti. Nga au kau do minimohizo do minimang diti day dogo. Magidu na di isiho kuma dait ukum au miho apupusan. Itang basi ko giginovo kaiman no po nga kuma dait oposisyon sa lajul. Iyabal tabasi di Tuhan. Tapi naik kong ngabi.
Sangyan dumabos toko kokomoy do ladya. King. Ano dati ipamusaban da toko? Ano kamazan da kapopyumanan teko expectation da toko? Do sanguhon ladya. Mungkin kiba da crown pamusaban toko. Ano o kita da toko? Ikiba mentok da sanguhon ladya. Kon kono pa crown tapi og gumo. Jadi kalamazan toko tadaw bayno. Tuhan Jesus Kristus da toko ladya do taban om tana. King of the universe. O bitoko din pamusaban toko din pambasan tadaw bayno. Kokomoy sanguhon ladya. Tumbasan so pamusaban toko na po nga nung sanguhon ladya kiva dogga agazo kwasa ipaboson disido na po nga iso o undang-undang nung mobos tay kamano isido paintatap no do tuhukon ganapon dati tawagat na kozo pinay ko ngabi mositi tuhukon tanudon nunu ipanuan disido. Nung aw na po nga kabaza tay ko kataguvang to ko dati do kabahingkangan. Kadi biyo to ko tapinay ko ngabi abakas o kwasa o sanghun ladya. Nadi ipambasan tanabay no. Papaintahang to ko Kristus iladya databan ng tanak miga din obos ko ditino. O kita takaw din pambasan kaysa ciri-ciri tay ko pagkikitanan do sanguhon ladya profeta Ezekiel kaintahangan di sido na po nga miyaga do sanguhon gugumampi do kambing biri-biri. Komozon do shepherd mintong ngabi di panon. Pangintong na po, di sabi di panon daw. Jadi, tamposisan ko may isiho, damantat numbo, no po, o kinato gizason di ho. Izo sandi, papakotop, sandi, o papatudok, minabos, profeta Ezekiel, ontok na timpo, dino sabab no, ituhon da Israel. O gumo tay ka ikamazan da leaders imam bobozon ngabi. Au isiho da mintong tay ka ikayman di ho. Au katanod tay ka au mintong hobi na kozo itong mosikin tay ka au padulyanon. Dito pinay ko ngabi maza di kaintahangan Profeta Ezekiel. O nga takaw nag-iihazaw na kasimbahan ditino, isa o kaintahangan do ituhan no, sanguhon di gugumampi. O kita takaw, miyagani kalamazan takaw do tadabay no. Sanguhon di gugumampi, sanguhon di mintamong ngabi. Nuno panon di sido. Kamazon sanguhon kuasa ikamazon toko do ladya. Tadi ovi toko din abal tabasi do kaintahangan diti idnombo Sancti Matius pinapaintahang do toko. Sabi abi di tinaw do uzodon no di idumbangan di sido. Pitong kisadon no di sido. O tuhun ngabi. Iso mantad tiso mega di gugumompi kambing biri-biri. Do popotong kizad di kambing biri-biri. Mantad di kambing ngabi tomod. Tadi nung idpamusaban tokaw tapinay ko ngabi. Iso ako paingatan muntok na tokaw. Sangyan kaykatan di tanak na tuhun. Dahil kabuntugan daw. Kamazon,
Ko'y katan disido dokumento ba, the second coming of Christ. Awiton toko disido, idumbangan di tama daw. I Jesus, mugawit toko, di dumbangan di tama disido. Dayhono, o bisalaon toko, di tama disido. Tadi ko'y hotoko nang ko. Songyan do, ko'y katan disido diti. Ay so iso do toko, do ko'y ho, songyan o ko'y katan, di kiningan dokumento vo. Nadi, may ka dinabos ko ditino. Kapaingatan kumanda toko sa biyabi. Auto ko dati ko piyuman. Sabab o gumo, ipatakon da pamagunan. Kumanda toko, ikagazat da toko, ahong toko, idon pamagunan. Auto ko dati poduli. Nga iabal tabasi. Itadaw minggo bayan no. Magangat da toko, da mamuso, iti kapasuzon da toko, da babay no, diti. Tadi, noong auto ko, ipapatong kisat o tuhun ngabi. Manta di tabasi ko'y man, awasi ko'y man, papondom da toko, nuno ikamuzon da corporal works of mercy. O auto ko diti no, 7, teko, to a corporal works of mercy. Manak dotakan nun. Manak dat inumon. Teko, manoy mo di isang kasuvazan. Manak dobasan. Tumambuhoy. Sumakit. Nagiid tolong po. Adi papondom datokaw. Itanggung jawab datokaw sandi. Kamazan tapi na ko ngabi, kapamihian, okon ko, ikamazan da random, teko, pihiyon tomod, teko suka-suka. Katapi, maza no, do concrete action, teko kapanaw da toko, ano ipokyanuan do kiningan, kumanda toko. Itino ikay man nga bidit ikamazon do crucial teko avagat agab da papanahon da toko. Nadita pinay ko nga bi tumoy mo pibos-bos ko. Ipihi da toko. Ikay man nga bidit toko da bayno. Mananto. Numbo apakazan da toko. Ahimpupusan da pamanan da toko. Our final destiny. Ingaton toko, ano ka di Sang Timotheus. Naiman pa na ako di azo, iti da sanghun di tanini na kozo, di tita pinay ko ngabi. Naiman nagit di azo iti dugo. Nagi, kadis daw. Aw ko na po, na ako, minomohizo. Do minimang diti day di tanini no kozo diti nga aw ko do mamaduli tay ko aw ko minimang diti day dogo nadid pambasan tay ko in kalamazan ita daw bayno last judgment kumanda to ko isa ako pingatan kapangukuman to vino in kapasizon to ko ontok ay kato timpo o kab na da, apamusaban na toko, tapinay ko ngabi. Ay nga toko, habi na kozo, patuntuan toko, decision na toko. Nagi, i-action, kay man, da babay na diti. Nadi, abal tabasi, magahap na toko, ingko, ikatuntuan na toko, i-judgment na toko. O kab na da, o ginabo na toko, tumoy mo toko na da, do guminabo, di kiningan. Kapanaw, ikaladya, ngabi na toko, isantab di tunggungan na toko. Moy do, kano toko da grasya, kasuang toko da pamalintan disido.
Bingka katoko, kanono, inbagubay I katumbasan datoko. Tumbasan so, iso kiningan, itama tabakas, menunodo do taban om tanah. Dosa biabi konunu okito om au okito. Tumbasan so, iso Tuhan Jesus Kristus. Itanak tantaison nanak di kiningan. Nanak ditama dapaguhus sa biabi umul. Kiningan mantad kiningan. Tanabaw mantad tanabaw. Kiningan totopot mantad kiningan totopot. Nanak okon ko tinodo. Sompimyon si miyampay ditama. Maza disido o sa biabi donotodo. Montok dotoko tuhun ngabi. O montok pumasizan datoko, suminundot isido mantad surga. Umaza di Espiritu tapi itua, nadadi tuhun day di hahangay Mary. Om nadadi datuhun. Montok sabab datoko, do nakapapak id salib, do id sibo di Pontius Pilate. Nung do so isido do kapatazon om nohabong. Om tuminungag bago ontok ditadaw umataho. Id katanudan miyampay di po datong pitwa. Ninsabat isido da id surga. Om pinaikaw da idi abananan ditama. Mikot may bago isido. Id kabuntugan da mambisala di sangimpasi om nangapatay. Om pamalintan daw ay sa may kapupuson. Basan so, idi Espiritu tapitwa. I Tuhan, I mananak dakpasason. I muzo manta ditama om ditanak. I miyampay ditama om ditanak. Do sambaon om bontugon may. I nokobos maza di profetang ngabi. Tumbasan so, id iso eklesia tapitwa. Katolik om apostolik. Mga kunso da iso kapodsuan. Montok di kapohiyangan da dosong ngabi. O mandadandad so di katungagan di nangapatay. Om di kaposison di pamagunan da mikot. Amen. Kanono sumambayang do inwaguban na da do binaun I kapanampuanan daw. Di tuhun ngabi tongosisian. Sisimba na po datoko nga koikot na da kapamalintan no oy Tuhan. Koikot no da kapamalintano, oy Tuhan. Domobos na da idvinon, I Christus lajarakay, maza do Iglesia, inokotimpuno, domonompuan, di sontob au mongoy sambayang. Kanono sumambayang do idi Tuhan. Oy nada kapamalintan no oy Tuhan. Doko iyum no da ilajaragay, do supu kavabagu, do idi sontop nongokoguhi, do manonompuan di sido, mantad do kaginavan, om okon ko sabab do nosu. Kanono sumambayang do idi Tuhan. Koikot na da kapamalintan no oy Tuhan. Do okito no da dilaja dagay, I kapamalintan di tama daw, do it kalaja ngavi dagay di tangawasi, I pohombuson dagay, sabab do ko ginavan, om aw mo piumon do husyan. Kanono sumambayang do idi Tuhan. Koikot na da kapamalintan no oy Tuhan. Do dizon no da disontob aw po nokobu, do it katumbasan iti timpu kapagandadan di mamaso dumonto sabagi do timpu kapatondan do koikatan tovi dilaja. Kanono sumambayang do idi Tuhan. Koikot na da kapamalintan no oy Tuhan.
Sumambayang toko montok dioho isumakit miampai diti tolwo COVID kopadom sisam. Domaza do sakadai di dokutul ngavi dioho nos ngavi paganakan kinovangan ngavi dioho do ovit noda isyoho do it koposian do dumuapus diti timpu do kosusan. Kanono sumambayang doi di Tuhan. Pemerintahan no, ay Tuhan. Kanono mikot doi di Sancti Maria tina do toko. Mokianu do sido do manampung do toko kuma di tanak do sido. I Tuhan do toko Jesus Kristus miampai sumambayang. Ave Maria, no ponu kada gracia, miampai diau ikinaingan, obitua ko itanga do savia vitondu, obitua ituva ditinanui Jesus, Sancti Maria tina dikinaingan, pokisianay sikoy tutuhun ngavi momi midoso, do bahabay no omotok jam nakapatason sa Amen. Oy tama dahil surga, itadaw minggu ngabi di nakatahib, gisom da bayno, otomo o votik do basan dagay, do punakotanda do kasunisan dagay, do ko ginabano. Damasa sa kayo manandak di kinododisan di tanakno do ladya. Sumambayang usikoy do kapangin dahom na da, di ko ginaban dagay da diyaw, di tong sisyan, i kapanayman dagay di sido, do id o Eucharistia. Paintonda, patonda o sikoy no da, paintonda sikoy no da, do ontok hovon sikoy, do manak, papaintahangan di lahan do pinamamasisa. Maza di Kristus, Tuhan sa. Amen. Azok na Tuhan kiningan, do sabya bibinangun, tumaza na kaposyan nakatay mo sa kay dilaw titakon sa diyaw. Tuvadita na kaladya dohongon nga bidatinaw tuhun, dumadimay iti montok dagay, dilaw ti do kaposyon. Azo ko na Tuhan kiningan, do sabi bibinangon, tumaza na kabasyano, nakatay mo sa kay hing anggur takon sa diyaw.
Tuvadi kupas anggorom kalaja dohongon ngabi da tinaw tuhun. Dumadimay iti ditinumon do kosundupanansa. Imang sambayang ay tapinay ngabi, nakahubukan ko ang Diyos ngabi. O tay manadali kiningan, itama tabakas. Hoy mo nada ituhan kabukan hoy kumon. Montok ikasan om pumuntugan inganda. Montok kapusyan katako om dinegosyan sa yami iglesia kapitwada. Dumaso si ko'y papatak diyaw, ay Tuhan, diti kahubukan, do idnombo do itinaw tuhun, kapibabas de diyaw. Id kahudukan, sumambayang si ko'y, do itanak no sandi papatak na da, sabi tinaw tuhun. Di titak ngabi do pisampuvan om pibabasan. Mazari Kristus Tuhan sa. Amen. Ituhan, miyampay Diyosu, Om yampay sunduban. poin sabato o ginabong ngabi Diyosu. Hoy sabaton sa ngabi dari Tuhan. Ano manak do kapanang katahuadan ngabi dari Tuhan kiningan do toko. Katunod ang pagkiri iti. Totoo tapot do katunod atuhin iti kalajasa kapamasisan sa. Tamoy mo idambono po do manak diyaw do kapanang katahuadan ngabi. Oy Tuhan, tama tapitwa kiningan tabakas ko sa aiso kapupuson. Tunuman no itanak tantoyson na anak no. Ituhan sa Jesus Kristus, miyampay di tumaw do konsikan sa pagi padri sa lajur ladya do sabi binangon. Moy do maza do papatak do diyaw sondi do idi altari do salib. Sa bagi kahubukan ay sobok do magabit tagay do pibabasan. Opongon na da disido i mysterium ngabi do kapanabusan do tuhun. Papadadi do sabi konunong ngabi na bangon pointudu di kapalintan disido. Papatak na da isido day di naikot ginazo do koladyaan no. Do iso pamalintan sa lajul sambinon. Iso pamalintan do katapatan kaposizon. Iso pamalintan do kabituahan grasya. Iso pamalintan do katuhidan paginavan pibabasan. Hamingkano, miyampay do tasab ngabi huguan tasab ngabi. Miyampay tikon ladyang ngabi pamalintan ngabi. Miyampay sabi di magigison ngabi kuasa ngabi do surga. Mozaw si koy di hozaw kapasan do kabuntugan no. Miyampay aiso kapupuson mga zaw si koy. Obitwa, obitwa, obitwa,
wa Tuhan kinaingan, do kekuasaan ngawi syurga, taban om tanah no penuh do kebentukanmu, kazan ini takabas koso, azo isido imiko dilingan Tuhan, kazan ini takabas koso. Oto topot obitua ko ay Tuhan, itobud do sabiabi ko Tuhan. Itinopogi, do disono do obitua, ititak ngabing sumambayang sikoy. Mazar papasondot di spiritu nu do ditingabi, miaga bohobow umato. Moy do adadida itingabi do montok dagay. Di tinan omza di Tuhan Jesus Kristus za. Untuk ditimpu dan iman patabuso isido. Om nasaga ko sa da suminuang daid ko da sandaw. Minagano isido da loti. Om minanak da kapanang katahuadan ngabi. Pinangakib di om pinapatak di daid mo kikiiyang ngabi daw mos bos. Onuwo iti sabiabi ko om pangakan na diti. Tu itino itinan ko. Ipatakon may montok di Yesu. Idlahan miyagadi opong ontok na pongo imakan min susadop. Nano di sido isasaban insan po da minanak da kapanang katahuadan ngabi. Pinatak di sido di mo kikiiyang ngabi daw mos bos. Onuwo iti sabiabi ko panginom naman taditi. Tuitino isasaban di zako. Iza di batos kababago aiso kapupuson ipatungon may montok di Yesu. O montok tagumo, montok di kapohyangan do songabi. May no iti daid kandaman dogo. I katapatan tahom lati do katumbasan. Papabal sikoy do kinapatason nu oy Tuhan, om papatahang do kinatungagan nu, giso mikot ko bago. Itinapogi, domasos kay mamalamay di kaandaman, di kinapatazon, kinatungagan di tanak daw. Patakon sa diyaw, oy Tuhan, ilaw ti dok posisyon, isasaban dok pomasusan. Manak dok panong katahuadan ngabi, donigitan sa kay diyaw, do kapadan day dumbangan no, o manampuan day diyaw. O huduk koso isikoy da sumambayang, do magi day tinanom sa di Kristus, o timong skeneda day iso, maza di Espiritu tabitwa. Ondo mo, oy Tuhan, Ecclesia no, paintongkop, id patotongkop di pamagunan, o mabiton na susido day kapanuan da tahuad sa kaday. Sangopian miyampay Francis Pope dagay, John Bishop Dagay, Sabiabi di Fada ngabi. Onda mo nagi itapinay ngabi Dagay, inongokodop, idi kahansanan di katungagan Sabiabi inapatay id Kosyan no. Tay mo na isyoho din inabaw de pos no. Kosyanay Dagay, Sabiabi sumambayang sikoy. Damyampay di hahangay tapitwa, Mary tinarikiningan. Sancti Joseph, Sabado Sido, miyampay di apostol tongopitwa. Sabiabi sangti inok popon si Kaudia wid po pus di umulan ngabi. Kanus Canada di kabosyan do dumadi do sampi tumungkus ngabi di kaboson sa ladyul. Mangazo mampantog diyaw maza di tanakno Jesus Kristus. Maza di sido yampay di sido i di sido oy kiningan tama tabakas. Idi kapisan de Espiritu tabitwa. Sabiabi kabontugan kapantangan nga diyaw no. Montok so hihinay aiso kapupuson. Amen.
Dadi panu di mama masih om naug masadak pengian pengkiningan katama sikoy damabos. Tamasa iit surga. Apituan ang ano. Mikot o pamolintano. Hisap nu ay man do itana. Miaga do ingka no i do it surga. Takodagay do tadaw diti. Olaw tisa tasa sangadaw. Pohyongo sikoy dahasa ngavi dagay. Niaga dagay da papohyong di santop mamuhasap mabandagay. Ada sikoy obito day kay basatan. Nga pagkabaso sikoy no mantad talat. Pagkabaso sikoy oy Tuhan sumambayang sikoy damantad potitikid talat. Kotahuad no damanak da pibabasan ita daw ngavi dagay. Domaza di sakaday do kasyan no. Penggabas ka na dato moy mo, damantad doso. Ang paintampasi mantad sa bibi kasusan ginabo. Domaso zikoy, poingandad, di kahansanan nabituhan, di kay katan di mamamasiza. Jesus Christus. Tui kapamalintaan, ikuasa, pamikabanturan mo, matiyaw, dapabayno, pamisabihinay. Oy Tuhan Jesus Christus, iminobos di apostol nga bino. Pibabasan timponon ku Diyoso, pibabasan ku takon ku Diyoso. Kada intong de dosong abi dagay, nga di katubasan de eklesia no, kotahuod no, damanak, lasido na pibabasan, pisan, kotanudan miyampay hisap no. Imamamasi o mamolinta, muntok so hihinaid, ayso kapupuson. Amen. Ipibabasan di Tuhan, miyampay Diyoso, tamoy mo. Kano magitatak di tanda do pibabasan. Oy domba di kulengan, mongidu ko di doso ngabi di pumagunan, o siyanay dagay. Oy domba di kulengan, mongidu ko di doso ngabi di pumagunan, Hosianay dagay. Oy domba di kinengan, mangidu ko di daw songawi di pamagunan, unuay sikoy do pipapasan. Intangay, domba na kiningan, intangay isido, mangidu di doso ngabi di pamagunan. Obito ano, sontob oho de di makan minsusodop di domba. Oy Tuhan, au samipadan da patut ko dan sumusut di tapo. Abosan ako ibos, pingasan may kadudo ko. Itinan di Omza di Kristus, kapagabit na dadat ako, day kaposizon sa lajul.
Ano sumambayang nakotoy mo na di ta kanon montok posisyon ay sa kapupuson makinsiyan si koy oy Tuhan do mi bantog do ohi day di panu ngabi di Kristus ilaja do somvinon mamamasis ko na da sa lajul miyampay disido do id pamalintan disido do surga imamamasi ang mamalinta do so hihinay ay so kapupuson. Amen. Mikaw ko pa danamot, ay tabinay ko nga vi. Mantok na pipyo, kapayhan, da panambazang. Kapakiswatan ngan, hobi paguhu. Mantok na katanudan, daid misa, id panambazangan Sancti Michael pinampang. Mamaguno katauhuzan mitihambus maza da talifaon. Montok kapayhan da tabinay ngavi itumano da misaid panambazangan Sancti Michael pinampang. Kavasako da makisuat ngan mamaguno katauhuzan mitihambus maza talifaon. Taiko online. Aw idi tagal da mikot id upis mission. Montok kapakisuatan ngan. Onwan kau i da numbul kupon mazda da WhatsApp.
Tadaw ko panutuban kapakiswatan nga no po nga untuk tadaw ko himo. Paghuhui da jam ko opadam duwo tanga sodop. Makiano da kasakadungan da tabinay ngavi. Da makiswat da dongan paghuhui diho tadaw ko panutuban. Kasambutan mantok di sentob sumambut poin sakay kulita. Toy drive-thru communion. Id panambazangan Sancti Michael Pinampang. Katimpun na kasambutan diti mantajam ko opadam duvo daw nga daw. Gisom no do jam ko opadam duvo tahong 4 minit tahib tanga daw. Pakavasaon na po da monoy mo kasambutan nga inaw tabinay ngavi mantad paroke da Pinampang. Nakatanod pa yung pano, di misa katuhuzan mitihombos. Ay so igontop kaumulan, montok di mo'y panay mo, kasambutan. Aw pakavasaw nito binay, di mo na mo kasambutan, damin daw mantad kulita. Amo siti tumanod ka panantudukan, mantad diwadon nga veda panambazangan. Da kauhanan, kausudan, da papapanan, da sumambut, poin sakay kulita, untuk manoy mo da kasambutan. Kapakyanuan da sakramentum, kapakyakunan, mantok no po di mamaguno no kazo. Nung kivari tabinay di mamaguno kazo da kapangakunan. Kavasako da manali found the id upis mission da ontok timpu kalaja. Kapaghapan manahuod sa ontok timpu kapagandadan. Antakan niti da ontok koonom tadawuhan ko opadam duvo taon duvo ngaybu duvo ngopod. Tumimpun mantadyam ko sisam daw nga subab. Gisom da jam ka-4 minso sadop. Izanon na por kaponjulan diho nga id Pinampang Parish Hall. Ingka kanaw kapayhan, ingka kat ko no, mantok do balakat kapamumpusan. Tuhan miyampay Diyosu, ikiningan tabakas membalakat na da Diyosu, itama, omitanak, om de Spiritu tabitwa. Amen. Buzo na itpibabasan, mga zaw di Tuhan, masa do komposisyon Diyosu. Katawadan